Olin oma noka juba kundikuvaks saan. Päeval mina vaatasin kulablikka tussi, öösel aga nurusin nende käes pussi. Päeval aga vaatasin kulablikka nussi, öösel aga nurusin nende käes pussi. Isaga ütles, seda luba ma ei anna, et kulablikkale võib taa panna. Isaga ütles, luba ma ei anna, et nii noorelt võid juba panna. Siukse pau, et lõi suitsma sitta augu. Munn oli must kui kuuse käbin, nussimine nüüd on läbi. Ossalits ja hooram ära, solkisid menniku ära. Tuhat aga jooksis vesi, kus oma munni puhtaks pesi. Ma praegu näitan enda kõhtu kohe. Kui suur see kõht on, kas sellega ei tantsi ju? No nebid lahti, no see on sellise kõhuga enam ei tantsita vist väis. Sa väiksema bluusega, nebid lendab ise ära. No on ju. Tead, kui suur see bluusi oli mul enne? Ei olegi siis.